Chumukedima district to 18 December 2021 te ayojon kurishe. Chumukedima district to Election Commission of India para 2nd September 2022 te election district kuri dishe. Chumukedima district 2023 sal te first time Nagaland Legislative Assembly laga general elections te polls jabole ase, aru itu aha moina 27 February 2023 te lobole ase. Sob voters khan ke eki logote ahi kena vote dibole binti kurishe. Kile koile voting tu apni laga constitutional right ase. Apni laga awaz tu apni laga vote ase. Moi wheelchair user ase, aro 27 February 2023 te ami bi vote cast kuribole ase. Yate moi ekta senior citizen ase. 27 February 2023 election te moi bi vote dibole ase. Ami housewife ase, 27 February 2023 te ami bi vote cast kuribole ase. Ami first time voters ase, 27 February 2023 te moi bi vote cast halibole ase. Ahia general election 2023 te postal ballot para vote kuribole ase. ECI para sob polling station te PWD aru bura buri khan nimite aram para vote dibole rasta banai kene ase. Polling station te madad kuribo nimite volunteers khan sob polling station te rakhibole ase. Etu bar tu ECI para bura buri khan ke PWD aru COVID-19 suspected aru affected khan postal ballot facilities jolabole option di kene ase. To ahibi, ahi thaka Nagaland Legislative Assembly laga general election 2023 te nijor laga vote di kene eki logote democracy laga sabse dangor festival tu manabo.